Peue dalam undang-undang? Anak yatim, fakir miskin tanggung jawab negara. Nyang meunan lam undang-undang. Ureuëng jameun nyang peudong nanggroe ka lheueh geupeugét ikrar sabe keudroe-droe. Bahkan jeuet keupada undang-undang nanggroe, kanun nanggroe, dalam bideueng sosial, dalam bideueng keuhormatan, dalam bideueng peunyelamatan nanggroe, geuyue satoh, geuyue hiro, geuyue peutimang, geuyue jaga, bék sampai singét, beusabe timang keuhidupan aneuëk yatim dan fakir miskin. Nyan undang-undang negara. Yatim, fakir miskin ditanggung oleh negara. Pakon nanggroe ureuëng jameun watée geupeugét nanggroe, aneuëk yatim ngon ureuëng gasien geupuroh dalam undang-undang nanggroe. Sabab tukang reuloh nanggroe, tukang peuanco nanggroe adalah awak nyoe meunyoe hana soe pakoe. Aneuëk yatim até rayeuk. Meunyoe hana tabi iéleumé agama, nyan jipeubuet ju peue nyang galak lé ureuëng gasien. Watée han seb hareuta droe geuh, watée gobnyan butuh deungon keubutuhan nyang besar. Lagée tadeungoe haba geupeugah lé Teungku Keuchik bunoe. Ka geupeuseuk ateueng blang gob. Pakon ngat luwah blang gobnyan, berarti gobnyan ureuëng gasien. Han seb blang. Óh lheueh nyan, minggu keue ka tadeungoe ka geubeuet jeuneurôb gob. Teujeungkai geupeujiôh ngat rayeuk lampôh gobnyan. Nyan soe nyang tem peulaku nyan? Ureuëng gasien. Ataupun aneuëk yatim jameun. Nyang hana soe jak jok beuet, nyang hana soe jok iéleumé peundidikan. Dia jahat setelah dewasa. Pakon ék jahat? Karena mereka tak paham dengan aturan yang ada. Watée treb-treb, reuloh aju-aju. Ipeugét macam-macam. Ipeubloe beunda mabök. Walaupun lam Quran ka lheueh geupeugah. Tapi jih hana jiteupeue. Andai kata jiteupeue, han jipatéh. Pakon hana jipatéh? Karena jih nyan ka treb dalam desya. Beurangkaban cara diilah daya. Na meujeuet ata nyan bék jipatéh. Watée ka rayeuk, ka jimeujudi. Judi barang-barang kapeue hai meunurot jameun. Meunurot nyan judi meunurot masa. Pakaian meunurot jameun. Meunyoe ureuëng jameun geumeujudi lam lampôh soh. Geumeutaroh-taroh. Payah musöm-musöm. Beda ngon lawét nyoe. Lé kafé, musoh Islam, jih diilah daya, dipeugét cara, kiban cara ureuëng gasien-gasien nyoe beuaman deungon awaknyan. Lam Quran pih ka lheueh neupeugah, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Ureuëng kafé seumiké kiban cara beujeuet jibantu ureuëng Islam. Peue tujuan nyan? Ineuk reuloh agama Allah meulalui ureuëng Islam. Ineuk reuloh keudroe, hana jitupat pat mulai. Ibi teubantuan keu ureuëng Islam. Itanyong kiban cara. Watée ureuëng Islam nyang gasien, gasien iéleumé beuh, gasien iman, kon gasien hareuta. Ramé cit ureuëng gasien nyang han geutueng bantuan. Igat nyan meunyoe teukeudi jeuet keu reuloh agama hana gaté. Akhirnya ureuëng nyan meurumpok deungon kategori lagée Nabi peugah, "Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum." Mereka itu akan menghancurkan Islam dari dalam karena dia telah menguasai kehidupan ureuëng Islam. Ha, nyan ka trok céléng. Ngon paih, paih teungoh tapeugah nyoe ka trok céléng. Ha, neujok iboh. Ha, bék neujok-jok péng 2 ribée, aku pulang dah drek. Ha, lôn hana kupuwoe péng 2 ribée malée ku. Péng nyan kon keu aneuk yatim lôn, kon keu dayah lôn, kon keu seumeujid lôn, kon keu lôn. Nyan péng nyan lôn lakée bak droeneuh, seubahagian daripada peumahaman ayat tanyoe, bék sampai ureuëng Islam dalam nanggroe geutanyoe nyoe tamulai bacut-bacut. Barô tamulai nyoe, dang-dang göt. Bék lé na ureuëng Islam nyang geucok bantuan bak ureuëng kafé. Meunyoe tatem seumiké ramé-ramé, malam nyoe seuleusai. Kiban cara tapeuseuleusoe bacut-bacut sapo. Nyan péng nyang tahue céléng malam nyoe, nyan keu rumoh aneuëk yatim nyang geugrak lé BMU WPU, nyang neupeudong BMU nyoe lé ayah sôb 5 thon nyang ka u likot, neucok lôn lé ayah neuyue jaga that BMU nyan. Lôn keutua harian BMU Aceh. Lôn tanyong bak ayah, meunyoe BMU nyoe ayah peue teuma tapeubuet lam BMU nyoe? Ka ci pakat laju awak nyoe soe nyang tem peue teuma nyang jeuet tapeubuet. Nyang kana judul ilée bantu ureuëng yatim nyang hana rumoh, taci peugét rumoh ala kadar. Kon mewah that rumoh ku, ada nyang dapat imeurului mantong lam musém ujeuen. Ha, bék ya éh bak seurayong rumoh gob. Nyoe péng nyang droeneuh jok nyoe keu rumoh aneuëk yatim nyang na di Aceh Timu. Mai Keumala nyoe Abiya gohlom na goe rumoh BMU nyoe meusaboh. Kon Mai Keumala hana, ada ilam lo hana ti. I Gumpang hana ti. Nyang barô na rumoh BMU di Tangse. Pakon na i Tangse Abiya neupeulingkeue Keumala, gét akai awak Tangse bacut. Kon meunan neupeugah Abiya, ideh na peungurus. Makna gét, gét ngon maksud nyang kamoe teungoh gerak nyoe. Na ureuëng tampông. Meunyoe di Keumala nyoe na ureuëng dukong pergerakan, soe beurangkat soe, soe nyang tem, meudua lhée droe ureuëng mantong na, neuikrar, neumeurumpok ngon lôn, Abiya BMU, i Keumala ka jeuet kamoe uroe. Lôn jok nomor HP lôn. Lôn peutamong droe dalam grup pergerakan. Neuci kalon peue teuma nyang geupeugét inan bak grup nyan. Nyan disinan hana pergerakan nyang laén keucuali sosial. Beurumoh barô tapeugét 108 boh nyang ka tapeugét. 107 ka lheueh. Én ukuran 105 boh ka lheueh tajok aneuk gunci. Nyang gohlom meujok aneuk gunci, Takengon Bener Meriah rumoh ka lheueh. Di Pidie na saboh, di Trueng Jambli, rumoh aneuk yatim di. I Banda Aceh na saboh ka lheueh, rumoh aneuk yatim daerah Blang Bintang, gohlom tajok. Gohlom tajok aneuk gunci, geuduek ka geuduek ju ilée. Di Bungkah, Aceh Utara, rumoh yatim piatu tujoh droe anggota. Mak ngon yah meuninggai dalam rantau, aneuk manyak ubé-bé pri tinggai lam donya nyoe. Hana ituhom tajok pih. Bék ilée tapeugah rumoh meutanoh itan. Tanoh-tanoh payah bloe. Alhamdulillah rumoh nyan juga ka lheueh. Meunyoe na neujak u Lhokseumawe singoh, neutreun i Bungkah, neutanyong pat rumoh BMU nyang teungoh geupeugét lé ureuëng BMU. Meunyoe neuniak ngieng, na rumoh nyan. Óh lheueh nyan saboh treuk nyang ka lheueh gohlom tajok aneuk gunci di Teunom, Aceh Jaya. Pane péng Abiya neupeugét rumoh nyan, nyoe teungoh lôn mita jih po. Barô na péng keu rumoh aneuk yatim Idi barô 11 juta. Peureulée péng 67 juta 690 ribée rupiah. Barô na péng 11 juta, lôn kalon bak grup nyan. Insya Allah, meunyoe meurumpok péng bak droen malam nyoe kadang meulimong juta, nyan péng nyan langsong lôn jok bak bendahara untuk persiapan geupeugét rumoh aneuk yatim nyang na di Idi. Aneuk yatim di Idi nyan tanoh hina, tapi hana sapeue na. Nyang na tiplek gob boh geupéh-péh lima i, adoe i manyak, na limong boh nyawöng dalam rumoh nyan, i éh cupo meutuwah ateueh tanoh. Nyan lagée droeneuh, lagée droeneuh leueng tika nyan. Nyan keu tika ijo nyan, tika mirah nyan ileueng ateueh tanoh. Ubong-ubong ôn ata gob jok ateueh tanoh i éh uroe-uroe malam. Neuci bayang, meunyoe malam nyoe maté lakoe droeneuh, singoh beungoh aneuk droeneuh pasti jeuet keu aneuk yatim. Putôh-thoh beudé. Hana ureuëng teungku nyang hawa jeuet keu aneuk yatim. Hana ureuëng nyang hawa jeuet keu gasien. Tapi nyan peumberian Allah. Ilôn malam nyoe kujak keunoe bak droeneuh kujak meusyahara. Meuri syahara dua teungoh hana, eunteuk kukalon. Teuka lheueh geuhue céléng, ka bérée bandum, ka lheueh geubileueng, ka geutuléh bak keureutah, ka geupeuék keunoe. Barô kuboh nilai keudroe ku. Ureuëng droeneuh, peue jeuet kumeusyahara, peue han. Meunyoe jeuet kumeusyahara, kujak lom. Meunyoe teukeudi han jeuet kumeusyahara, malam nyoe kuli nomor HP neuh. Lôn han kutem meungon ngon ureuëng-ureuëng thot. Kareuna ilôn pih na kuat beuet bacut. Kon kuak boh ureuëng ku. Islam tetap Islam, ngon tetap ngon, saudara tetap saudara. Tetapi saya tidak ingin berlebih-lebih. Karena iman dan Islam itu berlaku sebahagiannya menurut teman. Sehingga Umar bin Khattab neupeugah, Imam Syafi'i juga neupeugah. Peue neupeugah? Islam itu adalah rahmat terindah yang Allah Ta'ala berikan kepadamu. Setelah engkau mendapati Islam dengan rahmat Allah, maka Allah Ta'ala kembali merahmati dirimu dengan memberikan persahabatan yang mampu, yang membuat dirimu itu mampu menjadikan Islam lebih indah daripada sebelumnya. Ngon gara-gara na ngon, ngon gara-gara na ngon, Islam nyang na bak geutanyoe leubeh bermakna. Manusia yang paling baik dalam dunia nyoe nyang Islam adalah yang paling bermanfaat untuk orang lain. Khairun nas anfa' linnas. Nabi peugah, manusia yang paling baik adalah manusia yang kehadirannya dalam dunia sangat bermakna bagi orang lain. Jadi, ilôn teungoh lôn mita ngon tukang peugöt Islam lôn. Lôn teungoh lôn mita ngon Islam nyang na bak lôn nyoe beuleubeh gét. Sidroe lôn hai lôn jak, meunan cit lé ureuëng droeneuh. Tanyoe mandum Islam, maté lajang-lajang teuh Islam bandum. Dudoe geubri jodoh lé Allah. Nyan jodoh nyan ata Allah Taala jok. Rahmatkah itu ataupun tidak? Sahabatkah dia ataupun musuh? Sahabat ngon musoh nyan takalon kiban hi lheueh meurumpok ngon ureuëng nyan, Islam tanyoe pakriban. Meunyoe lheueh na lakoe meutamah jeumot bak taibadat, meutamah teujaga geutanyoe dalam agama Allah, nyan lakoe nyan teungku adak ban beurangkaban neujaga beugöt. Dia itu lebih baik daripada intan berlian sebagaimana yang dicari oleh banyak manusia. Meunyoe droeneuh bang, lheueh na peurumoh neuh sidroe, tari that hana, tapi ngon peurumoh nyan teujaga agama droeneuh. Droeneuh na ureuëng peuingat dalam seumayang, na ureuëng peuingat até malam beuet, na ureuëng cukéh droeneuh untuk mengajak membantu orang lain. Walaupun ban beurangkaban, istrimu itu adalah sahabat terindah yang Allah Taala berikan untuk menjaga Islam kita. Karena udeb lam donya nyoe teungku hase sidroe geutanyoe. Payah beuna ngon.